Tam sim no peb cov kwv tij sawv daws tab tom yos hav zoov tsuag los txog ntawm qhov no lawm, phij noob lawm, dai mus paj tua neej lawm. Neej lawm, laib ib tug npua teb kiag lawm, tua ntau teg kawg kiag lawm, lom zem kawg kiag. Npua me me aiv lawm, tua yog plaub teg nkaus lawm. Tus thaij tua ob teg tsis raug lawm cov phooj ywg lawm. Dai mus paj tua lek lawm, pab mas xij kas hab kas ni lawm. Npua ntsuab hab yog vas yog? Đi cai nam phij noob tus pug ntawm dai mus paj lawm, laij mws mws, mam phan kaum keej lawm. Heev ntxawm na. Laib kawg kiag na cov phooj ywg na, peb sawv daws laij ib hnub no. Tam sim no peb laij lom zem xwb na, ces lom zem ces yeej lom zem kawg kiag lawm. Ib hnub no sawv daws tuaj coob kawg tab tom 17 leej lawm. Tab tom los tua kiag tim qhov chaw tim no lawm. Ib ob kiag tim qhov chaw tim no, kuv coj peb saib qhov chaw mus ob lawm. Kuv xub xub tua tsis mas kuv tej tsis raug. Kuv tej tus npua poob nrad kiag, tus npua lem rov qab tsis raug. Ib ob tim qhov chaw tim no. Suab twb los los tes li aub tom hab. Suab kawg, suab kawg. Ib ob kiag qhov no na cov phooj ywg na, mam xub mus na. Li npeej lawm. Xub mus ib ni lawm. Heev loj tus npua me. Mam xub mus ib ni lawm. Kiab mab npe ni lawm. Aub tom npua ntsoog tas lawm cov phooj ywg na. Npua tom aub thiab. Tab tom cab tus npua teb nce toj li qhov nej pom no na cov phooj ywg na. Lom zem kawg kiag li. Ub, pas tas, tsis tau tooj las thaij thaum hais li ntawd. Tej dej txawm lug tsis raug yawg vas yom? Yawg yog yom? Yog, yog tias yog, yog suab cuaj raug thiab yom? Dej txawm lug kiag pem taub hau. Tab tom cab tus npua raws dej li qhov nej pom no. Tus maum aub no los yog tus maum aub keej tshaj plaws. Cov aub no ces tus maum no thiab tus maum no thiab ib tug maum liab tus, plaub tug no lawm, plaub tug no yog ib tsw xwb. Tus twg pab no caum ces noj xwb na. Tab tom cab tus npua pais rau qhov caum no. Koj pab kuv hnab ntawm koj los. Cab tus npua nce toj phub dib aub tus mus. Khwb nab ntawd mus kom npua nyaij pas lawm pab mas xij kas hab kas ni lawm. Huaj mus los kom nyaij yuj thiab mus npua nyaij lawm. Npeej ntawm phij noob ntawm. Phub dib aub tus mus khwb taj. Phoo mws khoom peb nab dawb. Pab mas xij xib hab xib lus na mus ni na. Phub dib nkas dawb. Tus mus thauj dawb. Pab mas ni lawm. Cov phooj ywg na, tua laib kiag qhov nej pom no. Coob tas tas lawm, lom zem ntxiag. Peb sawv daws kev yam no tuag ces zoo no, los tau ntau lwm tus kiag no laib kiag. Ntawm koj ntog ces tus dej kuv cas li. Le, koj tiag puas raug? Puas raug los? Kuv teg tej tsis raug, kuv yeej ab ntawd kuv teg tsis raug. Qhov loj ha. Rau, rau yog tias rau ces koj yuav suab rau tes no na. Ces suab puas rau tes? Yog tias suab rau tes, tas kuv tau fab no, kuv tiag kuv ab tias tej zaum ntshe tus npua lem ntshe tsis raug kuv tiag. Tus teg sib dab no no. Tus teg tsis thab thiab. Ua cas rau qhov no ua cas ho tuag thiab mas? Tej zaum ntshe rau pob txha os. Kuv hais qhov no, kuv tua phab no pob txha na. Yog qhov no tsis tuag na mas yog. Qhov neb mas tsis tuag. Kuv tua phab no. Kuv tua phab no tab sis mas kuv tej nram nrad es qhov tshab, tsis tshab, ces no tias kuv tua. Pais nrad, pais nrad lawm. Yog tias lub no ces lub kuv tua no. Ces pais nrad, kuv tias raug qhov no mas tsis tua na. Tiam no. Tab tom muab hlais. Nej twb tias laj no ua me me ha. พี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้พวกเรากำลังปั่นทุบเมิด los เก็บเอาเด้อ Tam sim no peb tab tom faib nqaij tas na cov phooj ywg na. Tab tom faib nqaij tas khaws li qhov nej pom no. Khaws nqaij tas ces tej zaum peb yuav pais tsev na. Ces rau qhov no ces tej zaum peb yuav pais vaj pais tsev, hais tias pom ib tug tsheb peb mus caum tauj xwb na. Ces rau qhov no ces peb mam li pais caum tus tshiab na cov phooj ywg na. Ib leeg laiv me ntsis me ntsis no los yeej yog ib qho kev zoo siab tshaj plaws na. Qhov no yog kev lom zem xwb na. Yog hav zoov hav tsuag no ces lom zem xwb na, tsis yog li cas na cov phooj ywg na. Laiv me Cov aub phaj yog cov no na, ntau aub lawm. Cov aub phaj, yog laiv taub hau. Cov aub no ces tib co txawj txawj na qhia nej. Tib co txawj ho tib co dab tsi ne, caum tus twg ces noj xwb na cov aub na. Aub na. Nej puas muaj hnab yam ntau yom? Leej twg puas muaj hnab yam ntau na? Yeej, xa koj cov hnab yam puas ntau na? Kuv ob lub no kuv cia ntim xav tooj na, tshuav pas nruaj khaws lub txiv tub ntxawg neb na. Nab, koj hnab yam puas ntau na? Khaws yuav tas no, khaws tas ces tej zaum peb sawv daws nyias yuav mus nyias vaj nyias tsev na. Hais tias pom ib tug hneev loj kawg ces ib pliag seb puas pais caum tauj lawm. Ces rau qhov no ces tej zaum peb yuav li no na, lawv khaws nqaij tas na. Khaws tswv, tshuav tswv. Tshuav kuv thiab. Ob tswv pab muab kuv hnab yam no ntim hauv. Tsis siv, hauv tooj mas qhiv. Laiv no, laiv no tej zaum peb yuav pais caum tus tshiab na. Peb ces lom zem tiag tiag, hnub no ces lom zem tshaj qhov lom zem. Laib no ces sawv daws yeej siab tsawg tsawg, ces yog zoo tsuag ces dab ntua tsawg los lam noj ntawd na, yog ib qho kev lom zem xwb na, ces peb sib ntsib no na cov phooj ywg na.